ta di oh. So nakaroon diri sa surfing area no. So kung lapit ka di kadto kung layo ka babay ilang siya ya nugay ka muda na amo ning location sa palibot oh. Na lawig-lawig ni siya na surfing area ni na surfing area mga kaawoy no. Surfing area ni siya, surfing area mo ni siya diri dapita ang kuan no. So na surfing area ni diri mga kaawoy surfing area ni kung lapit ka di kadto kung layo ka pa bay kulatan nyo lang kung makadto ko sa inyong lugar kaya mo ni ang akon hulog ha dagat ha. Let's go na okay. So lupig jud ta sa ug tay kuyog no. Solo